Pasó e ta na bida, nos siman por bai bon asina aki. Bo ta bisa? Si no, kon lo ta? Na bida e ta, kantika 2, 5, 1 den nos himnario. Nos ta ban kanta i bisa ku ta na bida nos Señor ta. Mi ta sirbi un maestro, e ta den mundu awe. Mi sa ku e ta bibu, tòg mundu a rechas'é. Mi ta buska su grasia, su bos mi por tende. Den goso i tristesa, e ta ku mi. Na bida e ta, Jesus mi Salbador. E ta kana i e ta papia ku mi den tempestat. Na bida e ta, sigur djesei mi ta. Bo por puntra kon mi por sa, e ta biba den mi. Den mundu tur kaminda mi por mira su amor. Maske kansa mi por ta, semper l'e yuda mi. Mi sa ku e ta guia mi den tur mi pasonan. Dia di su binida lo mi gosa. Na bida e ta, Jesus mi Salbador. E ta kana i e ta papia ku mi den tempestat. Na bida e ta, sigur djesei mi ta. Bo por puntra kon mi por sa, e ta biba den mi. Regosija kristiannan, alsa un bos di amor. Eterno aleluya na Kristu nos Señor. Busk'é ku bon speransa, sigur l'e yuda bo. E ta tur amoroso, yen di bondat. Na bida e ta, Jesus mi Salbador. E ta kana i e ta papia ku mi den tempestat. Na bida e ta, sigur djesei mi ta. Bo por puntra kon mi por sa, e ta biba den mi. Ki bunita kantiku ta berdad? E ta na bida. Anto ora nan puntra bo, Kon bo por sa ke ta na bida? Ki bo ta kontestá nan? Dikon? Paso e ta biba den mi. Nos ta ban kontinuá. Kantika 202. Nos tin ku kont'é na tur tribu i nashon, pasobra pronto nos Hesus lo bini. Kont'é na tur tribu i nashonnan, kont'é serka i leu. E skuridat lo kaba den gloria, pronto Hesus lo bin. Bini, e Rei di gloria, un bes e lamchi mata. Konta e gran historia, Hesus lo reina. Nashonnan tur ta lucha i pleita, mester spierta nos. Señal den shelu, señal siguro, mustr'e glorioso dia. Bini, e Rei di. gloria, un bes e Lamchi mata, konta e gran historia, Hesus lo reina. Yunan di Dios buska ku speransa, kanta su honor. Bendishoná t'esnan ku ta buska pa mira su splendor. Bini, e Rei di gloria, un bes e Lamchi mata, Konta e gran historia, Hesus lo reina. Mi rumannan, nos mester konta e historia pasobra Hesus ta bini pronto i e lo reina. Ta berdad? Nos ultimo kantika, kantika 604 den nos himnario, ta bisa, Nos no sa e ora ku Hesus ta bin, Pero nos sa si ku e ta bini pronto, no ta berdad? Kantika 604. Nos no sa e ora ku Kristu ta bini, aunke siñalnan ta bisa e ta serka. Lo e ta bin cumpli su promesa precioso y ora si nos no sa. E ta bin, e ta bin, sea cla y vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, i ora sí nos no sa. Tin lus pa esnan ku ta buska salbashon i revelashon Den Señor su Palabra, kada profesia ta mustra n'e huisio, e ora sí nos no sa. E ta bin, sea kla i vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, e ora sí nos no sa. Nos lo wak kire sa ku lampinan sende, Traha i spera te ora Cristo bini. Canta i goza, spera nos recompensa, e ora sí nos no sa. E ta bin, sea cla i vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, e ora sí nos no sa. Mi ruman, e profesia ta mustra n'e huisio, e siñalnan tur ta mustra ku pronto nos Hesus ta bin. Anto pronto e ta bini den nubia ku kiko? Ku e gloria di su Tata. E ora nos no sa, pero e ta bisa nos pa vigilá, pasobra pronto e ta bin. Dios bendishoná bo awenochi. Na kada un presente kontentu ku boso tei pa asina nos por sigui den e lesamentu di e tremendo buki El Conflicto de los Siglos. Awenochi pa nos por kuminsá e servisio di awenochi mi kier a pidi bo pa bo baha bo kabes pa asina nos por hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká ora pa semper. O bon Dios, nos ta inmensemente gradisí kon bo por a kana ku nos den den e mitar di e siman ku a kuminsá aki, o Señor. Nos ta gradisí pa kada un bia ku nos por a mira bo man sosodé den kada situashon ku a sosodé den e promé mitar di e siman aki. I o Señor, nos ta gradisí Bo tambe ku awe nochi Bo por a permití ku nos por tei un bia mas na Bo dushi iglesia, o Señor. Nos ta pidi ku e servisio aki por kana kompletamente den Bo man, o Señor, ku asina Bo por ta huntu ku kada un persona ku ta bai tin un parti di awe nochi, pa asina ku lokual ku nan presentá, o Señor, ta netamente lokual ku Abo a prepará huntu ku nan den e siman ku nan a bin ta preparando. O Señor, laga ku asina e servisio aki por kana kompletamente segun Bo a prepará, o Señor, i tambe nos ta konfia ku Bo Spiritu Santu lo ta huntu ku nos den e servisio aki, i Bo Spiritu Santu lo habri nos kurason pa asina nos por komprondé kada parti ku ta bai wòrdu presentá di e parti di e buki ku nos ta lesando, o Señor. Esaki ta nos petishon den nòmber Kristu Hesus. Amen. Mi kier a dis rekordá bo riba tres punto. Sabat awor, òf dos punto, Sabat awor lo ta e dia ku e departamento hubenil lo ta selebrando Dia di Aventurero, kual bo ta bini tur e padvinder i e aventureronan ta bisa ta desfilá I pa mustra tambe kiko ta lokualnan ku nan a siña den kompletu e hasi kasi mitar aña kaba ku nan ta bezig. Dios sabat awor e lo ta dia di aventurero i grupo hubenil lo tin e servisio kompletamente den nan man. Tambe mi kier a rekorda bo ku djadumingu dia 21 di mei, djadumingu dia 21 di mei, ta djadumingu awor tòg? Asina me, djadumingu awor, djadumingu awor dia 21 di mei, ADRA lo tin un, òf e departamento di ADRA lo tin un programashon kual asina lo bin papia, sigur nos sa ku nos ta drentando bèk den e temporada di orkan, eh. Nos a kabi sali komo si fuera non sali mes. Ta dep nos ta dep sali drenta bek. Nos ta drentando bek e temporada di horkan, dus nan lo tin akinan pa asina ku por trese algun konseho, nan por duna algun guiansa, tip kon pa bo ta prepará anto pa asina ku nos por pasa den e temporada aki. Bon, i awor si nos mas, mi kier a introdusí na bosnan e grupo òf e sèl ku lo bai tin e lesamentu di awe nochi, kual ta e sèl Alfarero. Laga nos duna nan nos atenshon. Rumannan bon nochi. Bon bini awe riba nos djarason di kompartí. Awe nochi a toka na nos komo sèl El Alfarero pa kompartí ku rumannan e kapítulo diesnuebe di e buki Conflicto de los Siglos. I nos ta kuminsá asina aki, Un profesia signifikativo. Ounke Miller a kibuká su mes keriendo ku e purifikashon di e santuario lo tabata e tera, esta e mundu, i a pone un fecha na e segundo binida, e speransa ku tabata nesesario a wòrdu rebibá. Guillermo Miller, un agrikultor íntegro i di kurason rekto, a disidí na studia e Skritura Santu ku interes profundo pa analisá e aparente kontradikshonnan ku algun no kreyente a señalá na dje. Kuminsando ku Génesis i lesando versíkulo pa versíkulo, Miller tabata studia i hasi orashon, buskando pa komprondé tur versíkulo ku aparentemente tabata kompliká. Di forma spesial el a studia e bukinan di Daniel i Revelashon, siguiendo e mesun prinsipionan di interpretashon ku e otro bukinan di Beibel i ku gran goso el a komprondé ku e símbolonan profétiko por a wòrdu komprondé. Miller a bin komprondé ku e binida berdadero i personal di Kristu ta kla presentá den Skritura Santu. Kuidadosamente el a lesa e versíkulonan ku tabata deskribí kon e benida aki lo ta i kua ta e eventonan manera e resurekshon ku lo kompañ'é. E studio a lag'é yega na e konklushon ku e periodo fihá. pa ku bida di mundu den su estado aktual tabata yegando na un fin. Un otro elemento ku di forma poderoso a yama su atenshon relashoná ku e segundo binida di Hesus tabata e kantidat di kálkulonan di tempu vinkulá ku e profesianan bíbliko. El a bin komprondé ku e periodonan aki di tempu tabata tempunan señalá, revelá dor di Dios na su pueblo i el a konkluí ku pa e gran evento señalá den Skritura mester tin algun indikashon di tempu tambe. Amèn. Esaki ta e promé parti. 2300 anochi i mainta i dia. Aña. E profeta ku mas tabata parse di di ta revelá ku mas klaridat e tempu di segunda binida tabata den Daniel ocho, dieskuater. 2300 anochi i mainta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká, segun e regla ku ta bisa pa laga e Skritura Santu mes interpretá su mes. Miller a bin sa ku un dia den profesia simbólikamente ta representá un aña. I el a mira ku e periodo di 2300 dianan profétiko òf añanan literal ta bai mes leu ku fin di e era hudaiko. Pa loke ta trata e santuario di kual tabata wòrdu papiá, no por tabatin esun di Herusalèm. Miller a apseptá e kreensha general di ku e tera, esta e mundu, ta e santuario i a desidí dedusí ku e purifikashon di e santuario menshoná den Daniel dieskuater, ocho tabata representá e purifikashon di e tera ku kandela na e segundo binida di Hesus. E no tabata konsiente ku en realidat tabata wòrdu referí na e purifikashon di e santuario selestial kual e buki di Hebreonan ta papia di dje. No por pone fecha pa segundo binida di Hesus. Laga nos lesa Marko 12, versíkulo 32. Marko 12, versíkulo 32. I e escriba a bis'é, Korekto, Maestro, bo a papia bèrdat, pasobra ta un Dios tin i fuera di dje no tin niun otro. Nos ta ban wak den Mateo 24, 36. Ma di, ma di e dia i e ora ei niungun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Tambe nos ta wak den Dos Pedro tres, versíkulo dies. Ma e dia di Señor lo bini manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroto inmenso, i e e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Danki. Si Beibel ta bisa ku e dia niun hende no sa, ni e angelnan no sa, sino e Tata so, esei tabata loke ku Miller a hasi robes di a bai buska e fecha pa sa ki dia Hesus ta bini. Den su búskeda pa enkontrá e momentu di e segunda binida, e tabata falta pa haña sa e punto di salida pa por sa e fecha dje regreso di Hesus. Asina e, Miller, a komprondé. El a dediká dia i anochi pa studia delinkuentemente e profesianan di Daniel. El a mira ku e profeta no a komprondé e vishon di anochi i maintanan den kapítulo ocho, pero ku e angel tabata tin e mishon pa hasié komprondé e vishon, di manera ku el a komprondé ku e profesia. di e 70 simannan di kapítulo di e kapítulo siguiente den Daniel 9 tin konekshon ku e 2300 anochi i maintanan. Di mesun forma ku Miller tabata studia i hasi orashon, mi rumannan, na e momentu aki nos ta ban hasi orashon. Mi ke pidi mi rumannan laga nos forma grupo di kuater òf sinku. Forma grupo di kuater òf sinku i nos ta ban pidi Señor pa duna nos e ánimo, duna nos e konosementu i e sabiduria pa nos por studia Su Palabra i komprondé Su Palabra. Laga nos ban, rumannan. Grupo di kuater òf sinku, un persona ta hasi orashon. Sí, sí, nan a sí. Join kalke un dje. Of nos forma kinan tambe. Of nos ta forma kinan. Yunan a papia ku bo. Awenochi, Señor, bo a skucha nos orashonnan kaminda Tata ku kada un di nos ta pidi bo, permití, Señor, ku nos por studia bo Palabra. Permití, Señor, ku nos por yega na base di e konosementu, na base di e bèrdat, di e forma aki, Señor, ku nos por kana ku Bo i drenta e Reinonan di shelu, Señor. Tata, di bèrdat nos ta riba un mundu ku Bo a bisa ku no ta di nos. Ta p'esei, Señor, awenochi, danki ku Bo a skucha nos, i danki, Señor, pasobra nos ta konfia ku Abo e Dios Todopoderoso ku a bisa den Su Palabra, Sklama na mi, I lo mi skucha, i lo mi kontestá, i lo mi mustra bosnan kosnan grandi. Ta p'esei, Señor, ku e konfiansa aki awenochi nos ke gradisí Bo, pasobra nos sa, Señor, ku di bèrdat nos lo mira e dia grandi. Danki, Tata, pa skucha nos, tabata nos pidimentu i gradisimentu den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Sigui. E 70 simannan di Daniel. Miller a komprondé ku e 70 simannan di Daniel 9 tabata e 490 añanan inisial di e profesia anterior. El a apliká e prinsipio bíbliko di dia pa aña i lesa ku e angel a deklará ku e 70 simannan a kuminsá ku e dekreto pa rekonstruí Herúsalèm. E dekreto ta wòrdu hañá den e di shete kapítulo di Esdras. E dekretonan di Siro, Dario i Artaherhes ta kompletá e òrdu pa restourá i rekonstruí Herúsalèm. Di moda ku e aña den kual e òrdu final a sali i mas kompleto lo ta e aña dje inisio di e profesia bíbliko. E aña ei tabata 457 promé ku Kristu. Partiendo di e aña ei, e 70 simannan òf 490 añanan ta yega te na e aña 34 di nos era. E último siman di e profesia ei, esta, e último shete añanan, a marka akontesimentunan hopi importante. E aña 27 tabata nifiká e aparishon di e Mesías Prínsipe. E palabra Mesías ta nifiká ungí, i Hesus a wòrdu ungí pa e spiritu santu na okashon di su boutismo presis na aña 27 di nos era. I e lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman. E aña 34 di nos era ta koinsidí ku e piedramentu di Esteban. Ta e momento na kua e profesia a indiká ku e periodo speshalmente duná na e hudiunan, benefisiando e gentilnan den predikamentu di e evangelio, lo terminá. Meimei di e siman e lo pone un fin na sakrifisio i ofrenda. Tres aña i mei despues di boutismo, eksaktamente na mitar di e siman segun e profesia bíbliko, Hesus a wòrdu krusifiká. Ku e gran sakrifisio ofresé na Kalvario, e sistema di ofrenda ku durante 4000 aña a prefigurá e Lamchi di Dios, a terminá. E purifikashon di e santuario i e segundo binida di Hesus. E kumplimentu eksakto di shetenta siman na aña 457 promé ku Kristu i konkluiendo na e aña 34 despues di Kristu ta stablesé e final di e profesia di e 2300 aña. E santuario lo a ser purifiká na aña na 1844 na e momento ku el a kuminsá studia e Skritura Sagrado, manera el a hasi pa proba ku e ta un revelashon di Dios. Miller no tabata tin un mehor idea ku e lo a yega na e konklushon na kua el a yega. Apenas e mes por a kere den e resultadonan di su investigashon. Pero e pruebanan di Skritura Santu tabata demasiado evidente pa e por a rechasá nan. Tabata ta na aña 1818 ora Miller a yega na e konklushon aki i su kurason tabata kima di goso na e pensamentu ku denter Di un poko, dentro di un poko aña e lo mira Hesus bolbe. El a sinti ku e tabata su deber pa kompartí e lus ku e ku e la risibí ku otronan. El a kuminsá presentá su ideanan den sírkulonan privá na e momento ku oportunidatnan presentá. Pero a dura a dura nuebe aña promé ku el a eksponé su fe na públiko. Ku temblamentu el a kuminsá guia su eskuchadónan ku stapnan chikitu dor di e periodo profétiko te na e binida di Hesus di Kristu. E tabata prediká ku asina un fervor ku e tabata lanta un interes den e hendenan tokante asuntu asuntunan grandi di religion. E tabata wòrdu invitá pa prediká den iglesianan prostant di kasi tur dominashon. Su predikashi, manera esun di e promé reformando, tabata tin e tendensia di konmové e komprendementu i spièrta e konosementu en bes di eksitá emoshonnan. Rumannan, nos ta bai hasi un orashon. Nos ta baha nos kabes. Señor Dios, Tata Celestial, nos ta yama Bo danki. Nos ta gradeci Bo, Señor Dios, pa locualnan cu Bo haci e e dia djawe. Tata, masha masha danki, Señor Dios, cu Bo a cuida nos cada un, Señor Dios. Cu cada uno por a haña e caminda pa iglesia. Señor Dios, Tata Celestial, mi ta pidi Bo pa Bo sana tur locual cu tin cu sana. Tur hende ku ta malu, Señor Dios, mi ta pidi Bo, pone Bo man di sanador riba kada un, Señor Dios. Tata, tambe mi kier a pidi Bo, o Señor Dios, pa iglesia di Montaña kompleto, Señor. Tata, laga ku iglesia, iglesia di Montaña. por bai den su Beibel, pa e por resa, Señor Dios, pa e por pa e por skrudiñá, si por studia tambe, Señor Dios, lokual ku tin pará den Beibel. Ora ku Bo ta papia ku nos, Señor Dios. Señor Dios, nos ta gradisí Bo, Tata. Manda Bo Espíritu Santu bin duna nos e zelo pa nos drenta nos Beibel. Anto pa e Beibel ta nos guia di kada dia di nobo. O Señor, nos ta pidi Bo, nos ta roga Bo, Tata, den nòmber di Kristu Hesus, o Señor, pa nos bai den nos Beibel i keda ankrá den nos Beibel. O Señor Dios, nos ta pidi Bo pa CMC, Señor, e spesialistanan ku CMC i goberno, i e gobièrnu. Señor Dios, tin un problema. Tin un problema, Señor Dios, ku nan mester sinta huntu, nan mester papia, Señor. Tata, trese e solushon pa e hendenan, Señor. Bini, Señor Dios, manda bo Espíritu Santu sinta na mesa ku nan, Señor Dios, i trese e trese e solushon, Señor. Tambe mi ta pidi bo, Señor Dios, pa Kòrsou, Aruba i Boneiru i e otro islanan den Karibe, Señor Dios, awor ku nos ta yegando e temporada di orkan. Señor Dios, semper bo man di protekshon ta riba nos. Tata, nos ta pidi bo, Señor Dios, sigui tene man di e man di protekshon riba nos i tur e otro islanan, Señor Dios. Tata, e orkan, si dado kaso mes e por e por forma, e sistema por forma, Tata, laga e bai kaba riba laman leu ayá, Señor Dios, ke no ta afektá nos islanan den Karibe. O Dios, nos ta pidi Bo, nos ta roga Bo, Señor Dios, pa Bo pone Bo protekshon i sigui pone Bo protekshon manera semper Bo a hasi. Tata, nos ta yama Bo danki, nos ta gradisí Bo inmensamente, Tata, pa tur lokualnan ku Bo a hasi, Bo ta hasiendo i lo Bo bai hasi pa nos, Señor Dios. Danki, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos ta sigui ku e parti E señal di e yobida di streanan i proklamashon di e evangelio. Na diesocho 33, dos aña despues ku Miller a kuminsá presentá na públiko e pruebanan di e próksimo binida di Kristu, e último di e señalnan anunsiá dor di e Salbador komo prekusor di Su segundo binida a paresé. Hesus a bisa, E streanan lo kai for di shelu. Tabata diestres di novèmber di e aña ei. E anochi ei, shelu tabata konstantemente kubrí di un awaseru di streanan ku tabata bria di formanan deslumbrante for di dos or di mardugá te na pleno klaridat di dia. Asina, e último di e señalnan di su binida, di kual Hesus a bisa su disipelnan, Ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka, dilanti di porta, a wòrdu realisá. Hopi di esnan ku a presensiá e yobida di streanan a konsiderá esaki komo un anunsio di e huisio binidero. Asina e atenshon di e pueblo a wòrdu dirigí na e kompletu di e profesia i hopi awa a wòrdu guiá pa hasi kaso di e atvertensia di e segundo binida. Hòmbernan di konosementu i di posishon sosial a uni ku Miller plamando su ideanan i di diesocho kuarenta pa diesocho kuarenta i kuater e obra a plama rápido. Apesar di tur oposishon i chèrchi, e interes den e movementu adventista a sigui oumentá. Bonochi, yegando na fin di e buki, nos a yega na un gran reavivamento spiritual. Elena White ta konfirmá komo ku e argumentonan basá riba e periodonan profétiko a resultá indiskutibel, e atversarionan a trata na prevení e investigashon di e asuntu aki, siñando ku e profesianan tabata seá. Di e forma aki, protestantnan a sigui e stapnan di e romanonan. Miéntras ku e iglesia papal ta ninga e pueblo e Beibel, e iglesianan protestant ta sigurá ku e parti importante di e Skritura Santu ku ta revelá e bèrdatnan na bista di aplikashon spesial ta pa nos tempu no wòrdu komprondé. Ku esaki nan ta kontradesí e Palabra di Dios ku ta konfirmá. Esun ku lesa, komprondé. Mas ayá di e kálkulo profétiko i e interpretashon di e evento relashoná kuné, e kos mas bunita tabata ku esnan ku a apseptá e doktrina di e segundo benida a mira e nesesidat pa arepentí i humiyá nan mes dilanti di Dios. Despues, un bida spiritual nobo a spierta den e kreyentenan, i e spiritu tabata obra ku poder meimei di nan. Na final, e iglesia tabata preparando pa topa ku Hesus. Mi ruman awenochi nos por a skucha e kapítulo diesnuebe. Kaminda mi rumannan ku Miller a bini ta skrudiñá e Beibel di dia i anochi. E kapítulo ta bisa nos ku Miller a laga ku e Beibel mes tabata interpretá su mes. E kapítulo ta siña nos ku Miller tabata ku un versíkulo ku na momentu ku e pega, e ta buska den e mesun Beibel un versíkulo ku ta redaktá na esun versíkulo. Anto e e kapítulo ta splika nos ku atraves ku e tabata hasi esei, e tabata hasi orashon. Anto atraves di e orashon ku e tabata hasi kada dia di nobo ora ku e ta studia, e tabata haña e lus. Awor mi ruman, awenochi nos ta bibando den un tempu kaminda ami ku bo ta mira ku e fin ta serka. Nos ta bibando den un tempu ku mi ta kere ku maske ku bo ta siegu, bo ta mira ku e fin ta serka. Pero awenochi mi ke pa rumannan ban ku mi den Revelashon Capítulo unu, versículo unu te cu tres. Ketu bai nos ta permaneciendo capítulo diesnuebe. E ta bisa, E revelacion di Jesucristo cu Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e cosnan cu mester sosodé pronto. I el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia, i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Awor mi rumannan, kapítulo diesnuebe ta tresé nèchi, pasobra e ta bisa, Bendishoná ta esun ku lesa. Pero tòg tin hende ku no ke lesa. Anto e ta bisa nos e bendishon no ta pa nan. E ta sigui e ta bisa, Bendishoná ta esun ku tende, pero tòg tin ku no ke skucha e palabranan di Dios. E ta bolbe bisa nos e bendishon no ta pa nan. Awor mi rumannan, si nos mira bon òf si nos a skucha awenochi, Si mi ke forma parti òf si mi ke pa e bendishon ei ta forma parti di mi bida, mi tin ku lesa òf buska pa tende. E amennan tabata manera swak. Ai. Mi rumannan, hopi bianan ta bisa. Ora bo ta prepará algu, mayoria bia e tin ku papia na bo mes. Awel, segun ku mi ta lesa, òf ku nos tabata lesa anto, pasobra nos tur a lesa. Pero mi rumannan, un punto. ta ku e ta bisa ku Miller tabata risibí e lus di forma ku e por tabata lus pa un otro. Mi rumannan, si nos ke ta lus pa e mundu efó, nos tin ku buska e lus. Anto e lus ku nos ta papia di djei nos ta hañ'é den e Palabra di Dios, ku ta e Beibel. Anto awenochi, kada un di nos akinanan, tur hende konosé nan mes, tur hende sa kuantu e ta lesa, kuantu e ta skucha, tur hende. Ami por bisa ku kisas mi ta studia mas ku Ivan, mi por bisa ku mi ta lesa mas ku Tio. No. Pasobra e kuenta importante. Esei ta importante. Ivan ta lesa e kantidat ku e ta lesa, ami tin ku zòrg pa mi lesa e kantidat ku mi mester lesa. Anto si mi lesa e kantidat ku mi mester lesa por yega asina leu ku si den kaso ku Ivan no tabata lesa mes mi por kontagi'é pa e lesa. Dikon? Pasobra mi ta yená ku e lus. Awor tin bia bo poña bo ku kaso ku tur dia mi ta puntra Ivan ke el a lesa pero mi mes no a lesa. Kisas Ivan no ta mira mi pero Dios si ta mira nos mi rumannan. Anto laga ku nos komo rumannan por probechá di e siñansa ku e buki aki ta duna nos. Pasobra di bèrdat despues di un siman ku nos a studia e tema di e 2300 añanan, Anto ora ku nos a bai den sèl pa studia buki, nos a biaha nos ku e 2300 añanan. Ke men si bo no a komprondé promé, e buki a spliká bo despues. Ta p'esei awenochi rumannan ta mira diferente buki, tur un ta di mi. Pero mi rumannan, mira kuantu buki tin ku nos por yena nos mes ku sabiduria. Mira kuantu buki tin ku nos por studia, ku nos por lesa, ku nos por profundisá nos mes den e Palabra di Dios. Ta p'esei awenochi mi ke enkurashá kada un presente, laga nos ban resa, mi rumannan. Laga nos ban studia. Laga nos ban pasa tempu ku Hesus. E tempu ku bo ta pasa ku Hesus ei lo kombertí bo den un lus i ku hende den skuridat lo mira na abo ku ta e lus. Mi rumannan, na e momentu aki nos ta ban kanta un kantika. Na e momentu aki nos ta ban kanta e kantika un 95. Awenochi mi ke pa kada un ku sabie kanta ku nos. Esun ku no konosé, neurie. Pero al final laga e zonido ku ta sali aki den awenochi ta un zonido di kurasonnan kontentu. Kurasonnan yená ku alegria, goso i Jesucristo. Laga nos lanta para rumannan. Lo tin hopi bendishonnan, ta e promesa di amor. Lo tin seisun refreskante, manda fo'i nos Salbador. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di miserikòrdia, mata bendishon nos ke. Lo tin hopi bendishonnan, presiosonan ta pa tur. Riba seru i den vaye lo tin un abundansia. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di miserikòrdia, mata bendishon nos ke. Lo tin hopi bendishonnan, manda nan pa nos Señor. Lag'e refresca nos alma i duna nos bo balor. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, Ma ta bendicion nos ke. Lo tin hopi bendicionnan, O mara por ta awe. Mientras nos ta confesando y yama riba Jesus. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, ma ta bendishon nos ke. Nos ta resa. Danki, Tata, pa a trese nos aki na un bia mas. Danki pa bo palabranan, Señor Dios. Danki pa bo bendishonnan, Señor Dios, segun ku nos ta bai lesa bo bukinan, bo Beibel, i asina ku nos por kompartié ku otronan. Ku e lus ku tin den nos, ku ta Kristu Hesus, por resplandesé pa otronan tambe por mira Kristu den nos. Prepará nos kurason pa sigui padilanti i sigui konfia mas i mas den Bo. Danki pa tur kos. Kuida pa nos na ora di bai kas, ku nos por yega nos kas tan sano i salvo. Nos ta pidi Bo, nos ta roga Bo, den dushi nòmber di Hesus. Amen.